जों दिल्ली थांबा परे नगद फैनाय 100-150 जन जुबक जों यग नामो संखा जों फियक जाग नामो संखा नगद जों 150-200 जन जुबक थानाय थांनाय नरक नि थानि जों सोंनाय नरक गेट इंटेलेक्चुअल सिजाल रोंजाक जों तामखे यग नां जोंके प्रेक्टिकल्स नांनायसै Ini share David Murashing kasih coba kotor khai tongo bo awur lado Delhi pedal yatra thangtani no kubang ma tipra sarong no ang baksa no si sao je koekjona tipra sabai tipra sa sinai malaya khenekini salaijak je bo thangmani no tuyu baksa ke sawo buskangne emle ticket mannani bagai ne onekta lukura a buskango bo je kubang ma salobo o je khorokse tipra chu kangte mention khaidia bo tipra sa bo je bini emle ni ticket manan bago si thango hincha do gete kubangma borok o paithago saka bono buthanani hai onekta tei saila porikha tamhoni ke jini Sir David Murashing boni je sakbai thang chai nunya oi masa wacha waisa masa hinkai bo thangoi bochini tiprasani je kulubui dongman no bo muchang rei ti sanani bagoi chungte busuk boini tola tongsinai chungte busuk boini tola mang tongsinai jini tiprasar kubangma romprejago somprejago yang tek satok pitok khaijugo abono na harino tini chini Sir David Murashing bo sakbai thangkwa sioi tebini team rok bo kaisa pedal yatra khaimani awar Delhi abo si chini tipra sabai tipra sarokhe naimalai ngoi baksa no si sauda joto tipra sana saya baksa no si sawo aboni bagai chini Sir David Murashing kok kasarkha jungdepur Delhi ni pedal yatra khaioi thangoi sogoi je samungna khai kifili phaimani yagolo o je henepini salainai rongni aro thangnai media tlangoi thanai kubangma public tlangoi thanai aboni sungnai norong tamoni bagam haisa te norong tamonai norongni buskangni bagoi norong tamo khaiman norong hanu je nogo tongtutui haino hene pelai salalai mane tei mane tongtutui chatutui haino saitol de brongni sini Sir David Murashing ni ko buskangni nini next generation o jatoni busar butuino tongo aboni bagoi o songsarno naharoi tini jini Sir David Murashing bo pedal yatra khaimani ge baksa kai sawo I haine sungkai jungni jibai nijesi bujilai miya thanje khaimia jungni jibai nijesi hoi ko khenai benai salai masa no sejalai jakingkai jungchini tipra sarokte bufur thanjang manai abusani naimung tebufur jung thanjang manai jung tabung nijibai nijesi mili tongmaya tabuk chini Sir David Murashing bo pedal yatra khaimani sibo jung baksa tipra sarok nai majagangkai te chini dofa bahige thanjang manai chini dofa bahige kuchugo khaimani chini dofa buini norongni buini khuktui buije sa buini buinona uskuni sogo o bui uskuni songmani bainung tesa phanba sai tesa borongni khugo ko khaimya salale buikhana no sugui uskuni songnai ka sugui no tane o sungnai rakhaitebo modu pia hai pe khe berengui tonai sabono sugui man ha mana mai na lalaite do aje uskini sungnai rakhai modu pia hai pe hai ke berai tonai sabono thangoi uskini sugui man olobono bini jaga te masano uskini sugui man amai sinai le tamuni kai jungni jibai ni jise nai malaya tongoi malaya kai chini tipra sarok bahige thanjangna bang onek no bukha khamo tamni kai chini tipra sabai tipra san niji bai niji phandina ni sinango chini Sir David Murashing bo kosto khai himmani jung phandina ni sinango chini tipra sabai tipra sa sinai malaya kai jungte bahige chini tipra sano